Annie, croeso I ochr un. Ti'n iawn? Ydw, diolch. Ti'n efo diddordeb mawr mewn diwylliant pop, yn enwedig stwff yn y 90au ac yn y blaen. Ond sut wyt ti wedyn yn mynd o'i chwmpas I drio creu steil dy hun, achos mae pop yn rhywbeth mor amrywiol. O ran y synnau fi'n creu ar hyn o bryd, fi'n eitha lyco pethau fel Archangel Burial. Y synnau, mae nhw'n fwy fel brwnt synnau bob dydd, fel fi'n recordio syniad yn ffôn a stwff a roi nhw jyst yn isel yn y gan a wedi clywed merch o'n Lesley. Mae o Brooklyn a mae can mae'n nyddio lot o loops gyda'i llais a mae hwnna'n eitha rhywbeth yn eitha lico hefyd, fath ethereal a brwnt ar yr un pryd. So pen dyn ni'n cael album gynti, dyn ni'n mynd I ddisgwyl fatha Britney Spears na, tribute. Na, jyst ti fewn dy mi. O, oh, reit, Britney, okay. Ti fath. Ti yn sianelu lot o Britney Spears, okay. Dwi'n? Yeah. Sure. Oh, sure. Ti wedi bod yn gweithio lot efo Hayden y Pencadlys. Do. So, wnaethon ni chydig bach am hynna? Mae syna fe yn eitha tywyll, a ni'n meddwl o'n I eisiau dod o bach hwnna mewn I ynghyddoriaeth, achos y gynnu yn rhodus I mas llynedd, mae nhw wir yn eitha fel pop, fel sy'n ti'n gweud, a o'n eisiau cyfuno'r ddau, a fi'n meddwl bod ydyn ni'n gwneud job yn eitha da wedyn ni. Do, sut ti'n gwneud hynny felly, achos yn aml chdi sy'n sgwennu'r gerddoriaeth I gyd, ond wedyn yn amlwg o'r gerddoriaeth sy'n clywed dylanwad Hayden. Dach chi'n cydweithio ar y sŵn wedyn? Ie, yeah, felly y rhain chi wedi clywed heddi yn syna i yw'r rhain, so fi'n gynnyrchodd rhain na. Ond fi'n dieddol o ddanfon y tracks fel yna iddo fe, a mae fe yn allan newid hynny mas neu chwanegu at y syna fi wedi roi. Be dyn ni'n mynd I gael gen ti? Dyn ni'n cael album, dyn ni'n cael EP, dyn ni'n gwybod eto? Wedwn ni EP, ond fi'n meddwl, gan bod fi dim ond nawr yn ffeindio'n rhad o ran datblygu sain, fi'n meddwl fi bron yn barod at feddwl yn byty album ond. Wyt ti'n teimlo brys ar gyfer rhywbeth fel yna, neu wyt ti'n eitha relaxed os otch gen ti? Bach o ddau, fi'n meddwl o fod wedi bod yn rhan o'r ffimod, mae bob mewn bandi a ti'n meddwl mae lot o deadlines a gan fi'n neud y ben hyn, fel dos dim angen mewn gwirionedd, fi jyst yn cefn y meddwl fi'n creu rhyw deadline sydd ddim yn bodoli, felly bach o'r ddau, fi eisiau gwneud tra bod fi dal yn fyw, ti'n meddwl. Ie, mae hynna'n deadline eitha da I chdi dy hun. Mae rai fi ofyn y cwestiwn. Pen dych chi'n cael cyniodolig adre neu rhywbeth, pwy mae mam yn hoffi fwyaf, Annie Saunders a Gwenna Saunders? Fi wastad yn dweud hwn oedd mam, jyst I wneud I ddim yn wael, a mae wastad yn gweud, wel chi'n wahanol, ynddy chi? Reis, oge. So, yn y ffordd oedd y mas o'r cwestiwn. Mae hwnna'n fatha bounsio'r cwestiwn I ffordd yn eitha hawdd. Neu fi wastad yn gweithi, ti'n caru gwerthu'n fwy na fi? Diolch yn wir, diolch yn wir pwy pwy ni. Wel, diolch yn fawr ti am ddod I fewn. Diolch. A gobeithio gan ni lot mwy o'r cynnyrch yn y dyfodol agos. Diolch ti.